Nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia da·salni gitalgipa video-ona. Angni bimingkon Sengseng R Marak ine minga aro na·simang niangenga Biruchu TV-ko. Ripengrang, da·salni video-ni miksonganide ma·na kinga nona daka ingipa kattani gimin anga bang·gija agantalataniko on·aneming ia video-ko ra·baenga ripengrang. Bimin ia ma·na kinga nona daka ingipa kattakode an·ching pilakan uia. Indake ia ma·na kinga nona daka ingipa kattako an·ching ia kamrangara namen nangchongmotgipa gitaba janggi tanganiode uan chrarangni kamrang ong·a. Indiba iarangko aganatengon chrarangsan ia A·chikni society-o dal·batgipa gadango donggipa ong·a ine ong·ja. Indiba ian nokmechikni gitaba an·chingara nangbatgipa ba mongsonggipa ong·aia. Indake an·chingara chra ong·e nokchiko pangchakrika aro nokchikrang ong·e chrarangoba pangchakrika. Indiba da·salni video-ni miksonganide uan ma·na kinga nona daka ingipani gimin anga bang·gija agantalataniko ra·bapaaha. Hai an·ching ia video-ona re·bana. Skangni somairangonin A·chikrangni, an·ching A·chik manderango ma·na kinga nona daka ingipa kattarangko, ian dakgipa bewalrangko dakbaenga aro rikbaenga. Indaken ia ma·na kinga nona daka ingipani chu·gimik ortoara ma·na nona nangani somaio chra depanterangni, mama ada dakgiparangni ma·ni noni nangani sal somairango ma·na nona nirok simsake dakani kamrangko mangsongani ong·a ine an·ching nikatna gita man·a. Bibin ia nirok simsakani inengon an·ching dingtang dingtang gadango donga. Jedake an·ching an·tangtangni nokdangna nirok simsakani gita, ma·ni noni nokdangko nirok simsakani dingtang line ong·a, ba dingtang bewalrang ong·a. Indaken ia ma·na nona nirok simsaka ine aganengon ian an·chingni society-o saksa sakgipino pangchakrike janggi tanganio mingsa namgipa bewal gitaba ong·a ripengrang. Maina an·ching A·chikrangni janggi tanganio ba A·chikrangni niam bewalo ia chra depante ingipara nokmechikna namen gamchatgipa ong·a. Beben anga iarangko aganatengon chrarangsan ia A·chik society-o gamchatgipa ine aganja. Indiba nokmechikrangba iano gamchatgipa ong·a. Indiba somaini kri an·ching iarangko jakkala ba daka. Indake ia ma·na nona simsaka inengoan sia sijana kingking nirok simsakani, nona nangani sal somai nirok simsakanirangko miksonganian ong·a. Mongsongbatede iako skangni chasongrangoni, skangni ma·gitcham pagitchamrangni chasongo, songo noko bobil napo, gnaldingo, kenani sin·ani somairango ma·na chel·chakgipa, nona kingchakgipa chra angdesa ong·a. Ia ma·na nona chel·chakgipa, ma·na nona kingchakgipa chra angdesa skang chaka. Jonga ada ja·manchaka. Burung napo napnangjaode, songgabato songgabatnangjaode, chrasa skangpaa, adasa do·gachipa, ine aganani kattarangko an·ching skangni ma·gitcham pagitchamrangni agananirangko knara. Aro gro a·jak ong·o chrasa gamchaka, adasa on·chaka. Uandake chra dongpagijagipa, ada dongpagijagipa manderang chonnik onnikaniko ba chonnik che·epaniko man·ronga. Uandake chra depante kena sinan sal somairango, ma·ni noni amgija sal somairango chel·chakani kamrangko daka. Uni giminsa chra mongting gamchata, ada jakra dal·bata ine A·chikrango aganani kattarang donga. Uandake ma·ni noni amgija sal somairango chel·chakode ba gamchakgiode, kra·cha·ani rasongsiani sal somairango ma·na nona gro a·jak ong·ani sal somairango ma·na nona gamchakgea ong·ode, ma·banoba ia mamatangrangna, ia adatangrangna ba ua salo dakchakgipa, on·chakgipa chra mongtingrangna ma·banoba gro nangskagiparang ong·a. Ma·banoba mamana, adana aro uarangni jik dedrangna gro nanggiparang ong·skara. Skangni sal somairango ranga gama dongpagiparangde rangko on·a, gamko on·a. A·king a·dok dongpagiparangde a·king a·dokrangkoba pakchite on·ronga. Uandake mamungba dongpajaode, mamana minge, adana chane, wak bi·sarangko jila, matchu agrang gata. Ma·ni noni nikao ma·na nona dakbatgipa, ma·na nona ka·sabatgipa mamana adana chol ong·an salo obosta namkalo mamatangni nokona, adatangni dongaona wakko dokanga, matchu moanga. Iakon chrana wak doka, adana matchu moa ine agana. Maina ia ma·na nona nangani sal somairango aro ma·ni noni ong·nanggija obostani somairango mamagipa, adagipa, chragipa, dong·magipa dakchakaniko on·genchim ong·ode uan ma·banoba mamatangna, adatangna, chratangna, apatangna gro nanggiparang ong·a. Uandake ua groko chotna gita, ia kamrangko dakna gita joton ka·a ine an·ching skangni A·chikrangni niam bewalrangniko niatgenchim ong·ode nikatna gita man·a, ripengrang. Indake da·salni video-de iarangsan ong·gen. Na·simang video-ko maidake nikenggen? Da·salni video-de iarangsan ong·gen. Chakchikbee video-ko nisoahanina sakantikon mitele da·salni video-ko ianon matchotata, mitelbea.